mayi wachikulire kumenyedwa modetsa nkhawa pomuganizira kuti ndi mfiti. Times Investigation ili ndi nkhani yonse. Wapundumbuzapo amati ndine fiti ndi amene ndikuta, ndipo amajiso ambalimo amanena kuti amene muphe na manthu apamuzipalo ndi fiti amene. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Ngati nkotheka tiyeni tikhale limodzi. Kuzunza anthu achikulire kamba kuwaganizira kuti ndi mfiti kukupitirirabe mdziko muno. Chodandaulitsa ndi chakuti ambiri mwa anthu omwe amachitidwa chipongwe ndi amayi achikulire komanso ana. Times Investigation idatumiziridwa kanema yemwe amaonetsa anthu ena akumenya mayi wachikulire modetsa nkhawa, ndipo chifukwa panalibe yemwe amadziwa komwe izi zidachitikira, ndinayamba kafukufuku pa nkhaniyi. Potengera ndi malankhulidwe amukanemayu, ndinadziwa kuti anthu ake akhoza kukhala mchigawo chakumwera, ndipo ndidafunsa polisi za mchigawochi koma panalibe yemwe amadziwa za nkhaniyi. Ngakhale kuti apolisi ndi anthu ena amati kanemayu ndi wakalekale, ndinapitirirabe kusakasaka pozindikira kuti kuvulaza munthu ndi mulandu ndithu womwe wopalamula akuyenera kulandira chilango. Ndinayamba kugwiritsa ntchito zipangizo zina pa Google, ndipo zinasonyeza kuti izi zidachitikira m'boma la Chiladzulo. Ulendo unayambika, ndipo kukafika m'midzi yoyandikira ndinawuyamba ulendo wapansi pozindikira kuti kunalibe misewu ya galimoto. Ndidakumana ndi atsikana achichepere omwe adandiperekeza m'mudzi wa Kajawo TM Pama omwe uli m'mbali mwa phiri la Chiladzulo. Ndinalandiridwa, ndipo kufika pa khomopo ndinawapeza mayi Flose Moses atagona pa khonde koma ali mu ululu. Akuti pa 17 Novemba 2024 chidzukulu cha mayiwa posewera ndi mnzake ku phiri la Chiladzulo chinaponda mwala mwa ngozi omwe udagudubuzika ndi kuvulaza mwana wina yemwe anali m'musi mwa phirili. Achibale ake a mwana ovulalayo adakwiya kwambiri, mwanayo atamwalira usiku wa tsikulo. Izi zidapangitsa kuti ayambe kunena kuti mayiwa ndi mfiti, ndipo kuti adachita kutuma chidzukulucho kuti chiphe mwanayo. Maliro atayikidwa nthawi ili cham'mafokoloko pa 18 Novemba, anthu anayi adafika pa khomo pa mayi Flose. Nthawi ya kumadzulo gazanani m'mafoloko kumenemo ndakhala pa khonde panga pano, ndinamuona mtsikana akubwera akunoka pano. Ndakulankhula ali ndakupezani achazukulu anu anali kuphiri akudubusa mwala, ndipo mwalawo wamphiza zache kuzenje, ndikuteko zacheyo wakomoka. Ndinapita kukamutenga, ndena anthu andituma kuti ndikuuzeni. Ndati ali ndapakana wakomoka ali ndipo mtima unathamanga. Nazuka pano achazonga yasanabwere, nazuka pano kupita kukamuona mwanayo kumene kusiyako. Ndapita kumene kukamuona zona linampeza mwana uja asali bwino atangongoneka. Ndipo mayi ake amwala nakuti amayi achazuka ndo amene apanga zimenezi uzenjeratina. Ndine nafusa ana onde ali kuti ananena kuti ana wali kuntunda konko. Ndati ali pamene patizingopita kuchipatala ndinavomereza. Ndinachoka kunyumba kwao kuja kubwera kuno, ndinapeza ana aja atafika. Ndinafuna chitika ndi chani. Ana yana kuti ife sicholinga kuti tagunusa mwafe mapiku wa chikuni. Ndiye chikuni chija chita pikula ndinapita kuti chinasereka mwala sindinazokuti zafanane kuzenjeko. Basi mwaje nisu nagwa nawo ndikena kunango kuti mayo uzenje kucha. Ndikuona zatu jana kankhala kwa kuzenjeko kunalizuwe la mazi. Ndipo analuwa kumazi kuja titamuona nalephera. Ndipo achaza anaenda achizache achapwachewo ananyamkolendo kauza makolo wao. Nife tikumabwera kunoko. Ndati alienda likumotozani watani wavulala.
mwamuona aliya sinamuone kwanza hizo timangotama ngobwa kuti tikauze makolo munaita amuthandize munthu achoke kumaziko enda to chabwino nangotenga sala jana yakwasiya pompano kutenga salu kumasatira akuchipatala ndafika kuchipatala hapo ti dispensary hapa ucheni bambulumbuzi hapo iwo pokafika ana pangaguze njira one akuti tingopita kuchilazulo tinasempana panjira inakafika mbulumbuzi kufika kuja kunapeza ona kuti iwo yasina apeze kunada linagona konkuja nangompeza mulonda chama 9 koloko tinamva foni ikuita anapote mza mwana watu ina alikomweko akumamuuza kuti mwana uja kuti uno wamwalira ndipo sina gone tulo tumazina ndigwira kusha mwana wa faifa yozuza ne nanyama mune kuja filo koloko ufika kuno tafika kuno ndinapeza ana ajali konkuno ndananduza kuti anganga anabwera pano tu ambuye bwana kuti ati kuno kuti osamene musapite kumaliroko endati ali chabwino nakhala pasi anabwera mwana wanga pakhopa noku kwa fotokozera kulanga luko kwa fotokozera ali andipeza so inati musapite kumene kutosi yato chabwino ndinakhala pasi takhala pasi maliro aje pa 18 ananyamuka kupita kumanda maliro aja amwalira mwana uja anda wikidwa maliro aja chama folo koloko ntagono pasi pakhonde kumwepa ninaona anyamata 4 akubwera pano anangobwera mundizumusa akwera ndikonderi kundimenya kundiumbuza aniyapona kuti anganga kutani akumenyedwa magazi myala kumandiswa anaita na manganga akufa chiwaja nangosana nena kuti amene muphe na mwandu apa muzibalo ndifike amene ojira atu amene wo wachizira anaja anyamata aja kamenya aja ndi anyamata yasina kufuna kulekeza kumenya ndi anandiumbuzadi kani yache ati ine fiti fuka ndikana kani mbaibo ndinagolo kuti akuti akuti ndine fiti fana kuti ana wanasi hapo akuswera hapo kumandi tamangene kondemu kumandi menya ana janaona magazana tawa ana ndipo wazaka 9 ndi wazaka 11 ndi naona kuti ana nakana funa anawa iwo ana hana ndijolinga ndikale kudufira je ndaotenga bwando panga bwanji ningati ana ini aji bwana oso anali anyamatanga anangobwera kungocheza ndinapita kuti ndikaone malo angoziwo kenako ndinalankhula ndi ana amayiwa siku limeneli ine nakhala pasi kumpanda kusereko ndakazanga ndi kumacheza kumene kuja kenako nangomva ana akukuwa mamene ati kuwa nacha ndi natuluka banji akuti akokwa kumenyedwa kati pakhondepo ine akumenyedwa ine ndana kuti anthu abwera panjapo ndi natuluka mwachangu ndatuluka mwachangu pene pacha napeza kuti anyamata folo apanikiza maya pene pacha wina loko akwaponda manja khangati mamekisi nangati mpira ndi nathamanga kufika maomba mawa amenachi guys kodi mukupanga chani tasiyana amayiwo mwapwetekatu ndi mapeto ake muzasula chani muzasula umboni ndeno apatango asiyani iyi anyamata chanazambatuka pene pacha timakufuna ndani timakufuna soipo ikonso zimene zakusangasa zimenezi pene pacha anyamata chananiso anayamba kundimenya alamba kundimenya ndi nani manazo namba kwenye nawo anyamata acha mapeto ake anyamata chanamba kutoa miyala kaya lamba kutoa miyala anyamata acha nayo kuti miyala itani indipweteka ndanyama kumatani nanyama kukanamba kuthawa ndipo anandithamangisa mpaka nakanisiya kumusikucha atakanisiya kumusikucha mapeto ake ndimene wacha anabwerera ndikamba ibe kwamenya bamayi pamene pacha atamba kwamenya bamayi pamene pacha ndimene nane pakona ndimene kuna lilibe nalepyaso kuti ndingatani ndingafike naona pamene pacha basi akukamayi cha ndimapitano kunyumba chani kunyumba si wako pakutengebe kuti kunyumba si wako anthu naso ndena analibe ndi mkwiye bokulu kwambiri inebe ndinalipita kufikako pakutenga kuti azachemwa anali kuti azachemwa sanali konko choncho atafika kumene kuja iye azachemwa atakumana kumene kuja chema cha ndemene kuti anakwanisa kwapumusa ndani kwapumusa mayacha ndikunyamuka kubwera kuno tsiku lili nditafika kunapeza kuti nditaona mayi anga kuti akumenyedwa tinachoka kunyumba nsiweja nkuthamanga tinakumana panjira apo akubwera akuamenya anyamatacha ndipo anyamata pamodzi mayiwo ndinamuza kuti musatenge mtengo kuamenya amayiwo sanandisamale anagwisa ntchito mtengo kuamenya amayiwo ndipo chifukwa anali gulu ine mzimayi ndipanthabe ndinalipo ndipo ndeka nakafika kuti nyumba nsiwe kucha pamwe pachita kuti ang'ono anga aja anatani anabweranso nkundipeza anankho kuti mukuweruza kuti mese mafunana
ndi ana ndi amayi zikufanana anachasana samalezi ndipo ine ndinankho amaona zina kuti koda mukapha amayi wakufa ufiti watha pasapazafaso munthu pano ino azankola zimbuye mulipo mpano mukungoyang'anira amayi wakumenyera mene papa osalisesa kusanya kuti amayi wakamwalira munthu sazamwalira pano hayi zikomo pano apenda ndikupita ku polisi anapeza kama mmezi mayiwo anayankha pita ku polisi ndipo ndibe nazo ntchito zimenezo ife tipanga zimene tikati kuziziwa funso kumati iwe ana wasiya kuti ananda kuti watani wathawisa amayi anati anasinde kuzomene ali zinachitika izi kunapezeka mpata iwo aja anakwerera khonde kunapezeka mpata owapo musamayi aja ndikuzungulira kukhonde ngoma kuthawa anayankho amayi ndikuzona nangoyankhula kuti mwamusumagwira tiye muti zipita ku polisi pacho kamene kuchaka anapezeka nyamata mmodzi anandigwira mkono iwe ndamene ukuziwa umene kuli ana zoti sindikuziwa umene kuli ana ali ang'ono anatiza kuti ana ali komweko nene kuti akuziwa ndiwo kuti ana ali kuti ali komweko fo pa nthawi imeneyo umamenya amayi wana anali kuti anali komweko kwa pano pasini zomene kupita chani kwapitana pambuyo pake ndi pamene kumapeza zinthu kuti chani munthu uja anazandisiya namba kuthamanga kumabwera kuno ndabwera kuno namba kuti achimwene atenga ndi amayi aja akuasatira tinasatira tinadusa mwamba mokhamoka mphiri mokhamoka mangu asata mbele ndi masata ndikumakuwa kumayitana fo kumayitana ali simadansi simaziwa mwachisomo cha Mulungu nape zatachona pele pake apo tinagwira pene pachapo ndikuwatsamalira nkuwanyamula. Mkulu wa bungwe lomwe limalimbikitsa ufulu wa anthu achikulire la Malawi Network of Older Persons Organizations Manepo Andrew Kavala anati ndiokhutsidwa kwambiri ndi nkhaniyi ndipo apempha apolisi kuti achitepo kanthu kuti chilungamo chioneke. Ndipemphe amalawi onse kuti nkhanza kwa anthu achikulire zafika pa mtunda wina wake ndipo mwina tikupangisa kuti Malawi asakhale okomera wina aliyense kuti achikulirewa apite kuti akabisale kuti atani choncho mukandifunsa ndikuwuzani kuti ngati bungwe ndife okhumudwa kwambiri kuti nkhanza kwa anthu achikulire zafika pa mtengo wodula ndipo tikuona kuti Malawi tsopano ali opsa kwa anthu amene achikulire. Wofalitsa nkhani za polisi ya Chiladzulo a Cosmas Kagulo ati pakadali pano amanga a Jairus Juma mmodzi wa anthu omwe akuoneka mkani mayu akupalamula mlanduwu. Akagulo ati pakadali pano akusakasakabe anthu ena omwe akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Chomwe chinachitika ndi agogo amenewa nali kuti ana amasewera ana mwana wina anali mzukulu wa gogowa mwana wina anali wa banja lina ndiko mwa masewerako anazapeza kuti mwana wina anazagudumusa mwala ndi mwala uja unakampeza mwana nzake uja kupeza zoti mwana uja nkumwalira. Zitatero anthu anali okwiya chifukwa chokuti pakadali panopa tikusakasakabe anthu ena omwe ankachita nawo mchitidwe ngati umenewo monga Alex Norman, Kondwani Bwanali, Harrison Steven, Paulen Juma komanso MacLeod Norman. Anthu amene wawa ndoti tikapeza nawonso tikhala tikuwagwira komanso tengerepo mwayi kuti anthu omwe mwina akuziwa komwe kuli anthu ngati amene wawa atate